Yaya. Go blow! You blow it! Blow. Go blow! Happy birthday! Wow! Happy birthday! Wow, sarap. Ano ba? Dapat pinahalaman niyo pa. Kayo talaga. Lolo! Gusto. Lola, yung yummy. Yummy! Masarap. Yummy, yung one soup. Sabang mo. Ilain mo, ilain. Mainit. Cut. Bigyan mo nga, bigyan. I will give you. Lolo eat ka dyan eh. Kinakain mo na yung kay Lolo. Bigyan. Lolo eat ka dyan, ikaw na nauunang kumain. Si Yaya. Gusto niya yung malaking tasa. Yes, Yaya. Pero, Akin na. Yaya. Bawal na. Hindi naman, pinakain naman siya ng ganyan ng mami niya. That's Chewy. Yung sa tono. Okay. Thank you, Lola. Thank you. Say thank you. Sarap. Thank you, Lola. Yaw mo siya. Gutom na gutom. Marunong na. Sarap. Papa. Yummy. Oo. Marunong din ako. Uy, yung tinidor, yung maliit. Yung maliit din niya makuha. Ito na yung maliit na tinidor. Go. Sarap. Joey, look. Joey, look. Masarap. Sarap. Go eat. Oh, you're not strong pa eh. Eat more. Sarap. Eat. Sarap. Yummy, yeah, yummy. Lulu, yummy. As Lulu, yummy. I have also. Yummy. Ano? Sarap. Go eat. Nothing. Kana. Mayroon pa. Meron pa. Look. Like Lulu. Go din siya eh. Yay! Yummy! Like Lulu. Hindi na pala mainit. Go eat. Lapit mo. Go. Marami pa? Yeah. Yeah. Ginagaya niyo. Ikot. Go. And then up. Up. Yeah, like that. Then eat. Eat. Dami. Ano kami namin kinuha eh. Isang piraso na naman sinain. Yan mama yan. Mahulog tayo. Sit properly, Julie. Like Lulu. Sit properly. Ay, More. Tignan ka lang, kunaya nga si Manong. Nothing! Aking. Ingin. So, Wala na. Come on, eat pansit.
Wala na, oh. Wala na. Eat pansit na, dali na. Ay, may kinamay doon. Oo, natin. Joey, go, eat pansit. Mahulog ka, mahulog. No, yung maliit na kutsara. Yung maliit na tinidor pala. Ano, akin na. Wag, ayaw mo para ano. Sige lang, Joey. Para mapusog. Joey, eat, Joey.